Iintlungu zomhlaba kodwa nyuka ngeqalo ukonwaba gqibele nembalalo lihle butshaba kuphele nenkathalo imbala lokwaba tshintshe nehlobo ngalo iintlungu zomhlaba kodwa zinyuka ngeqalo ukonwaba gqibele nembalalo lihle butshaba kuphele nenkathalo imbala lokwaba tshintshe nehlobo ngalo. Antsubonke torhwana, ndizawuthetha ngolukholo, hlala notatakhe nomama kusisi noxolo. Endlini konatyiwe qosoloko yingxolo, kumnandi kuhlekiswane, inqabile imini yentsolo. Yo, ulukholo torho besaziwa nangejewish, efunde xa unethanda torho uthetha i-English. Eziphakamisile saziwa nakule lokishi, esikolweni enethambe ethanda uphatha ipolishi. Enembucuko enkulu kula majita lapekasa, sithi yenulele betini, thina silala komatras. Abantu abanintsi ekasi bebesiva bengamasi, becimba amajita ekasi ngolukholo ajelasi. Ulukholo esikolweni shem wayeserious, yonke into efuna uyazi kwelo cala ecurious. Efuna ukwazi yedwa ngokubonela, wayedangerous, ezithembile sithe ekhaya never bisafari. Yo, ulukholo wayethanda isikele, ethanda uhamba ilibrary, wapasa ugrade 12, gqiba wofunda free ngebhasari. Actually waphiwa neencwadi ezifana nedayari, dictionary, kuthiwa kuye kunzima etertiary. Yo, lukholo wadikwa wokwenza ikhosa yobupolisa, nalapho waphumelela umsebenzi womqalisa, wabhula abantu ezindlini abathengisa nokuxhathisa, nobubethe ngemisteyiki ekunzima nokuxolisa. Ezinqwenisa ngobubi abenzayo, ebezidumisa bakucapukisa nabantu igama lakhe bebelibalisa. Bandlubisa. Bethatha nezifowuni ayozithengisa. Baphosisa. Besithi akaseli kodwa esililisa. Ayinge eriyen, wonke umntu bemazi, bemcaphukela, bemplanela ngomjamela, bembawela nomdicela amarhumsheru, besithi nesimaka nomfinyela, abahlali benari ngaye, benqwenela nomnyathela. Ngaskela mnosidalela ngomrubela nomxabela. Ngiyayirhalela. Umntwana babuyazi njengoyivalela. Ngayihlasela. Umntwana ndingaxakwa nakwisisela. Ngayixolela. Kunganzima ndiyabawela noyigabhela. Yo, kwafika ithuba ulukholo wabona intombi, wafuna itshato, loo ntombazana ibizwa ngonombi. Gama lemoto sana. Ulukholo wayengekhombi. Bizi notsaluwane. Wabetha abantu njenobi. Bebizwa ngonombi, gama lokuzala ingunokusolawa, phela emthanda ulukholo, ekugqibeleni wamlobola. Kanjani ekhaya? Ayikho nemini yosokola. Imini zavala. Umfazi wakhe wayeqokola. Kwaba mnandi kumama notata, shemkwedlula imini, ulukholo wade waba nonyana kwasebumnandini. Enethuba. Baba makathengele umntana ibhikini. Kwashuba. Waqala wajolela umfazi eshibini. Enqaba endlini eyoleqe kuba bhizi eqaleni, esithungeni inayithi, kanti ubhizi nomakhwapheni. Eyo waqala. Makhwapheni emhlukuhleni yesa. Xedala. Oluthenge enye into ngokukhawuleza. Kwathelele nomfazi ngenye imini, yaringi phone message kamakhwapheni, "Baby, don't leave me alone." Wayenza nombhaso. Umfazi phone wayitsibela. Yaqala inkathazo. Umfazi ulukholo emngxolela. Umfazi ebuza lukolo ngokabani lo umyalezo, lukolo engavakali into ethethayo, senza umhlebezo. Wasuka. Umfazi wadubula impama esidleleni. Yodwathuka. Lukolo wadubula inqindi ebusweni. Lesebenzi yeza kamakhwapheni, kwaliwe busuku, unyana ebukela umama ekhala ebethwa kabuhlungu. Wasixela. Mfazi, ndiyaxolisa, ndiyazi ndikonile. Kwaphela. Esithi umfazi, andifuni ova, kuphelile.